Arkadaşlar insanların huzur ve güvenle seyahat edebileceği bir ulaşım aracı istiyorum. Anlıyor musunuz beni? Bunu istiyorum. Bir tane uçak. Daha değişik, daha değişik. Bir gemi alalım efendim. Bu hiç olmaz. Daha farklı bir şey istiyorum. Daha farklı. Bir tane araba efendim. Hay senin yapacağın projeyle senin. İyi. Bundan hiçbiri değil. Daha farklı bir şey istiyorum. Hiç yapılmamış bir şey istiyorum. Hiçbiri. İşte bu. Sonunda beni anladınız. İnsanların binmek için sıraya gireceği, yer kapmak için birbirini ezeceği, en önemlisi binenlerin inmek istemeyeceği mutlu bir ulaşım aracı ile yolculuk etmek istemez misiniz?